tau sui ai foi ia le vevela ma le malulu lea na e asa e lau Afioga. O tala fiafia i nai tatou au lakapi. O le a sau finagalo tatou fitu lea na malo mai Aferika i Saute. E matua maoae lava le taaloga lea ma Aferika i Saute ma po. Masalo o se o se taaloga maoae tele le faigata. A ou faatusa i le taaloga lea ma Niu Sila, a, e, o le maoae o le faigata ma Aferika, o la e fai totonu o Aferika. E ma lou vaai atu anapo, oka, oka, oka. Tou le ofi tagata i le omaiga e tapuai le latou aoga. A ua oo loa ina fai loa suegatini nei i le taeao, toeitiiti lava leai se isi. Ou te vaai atu na nofoa, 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 ua ita uma ia tagata Aferika i le faaletonu o le latou aoga. Ae ou te faamalo lava i tama taaalo, faamalo foi ia Brian le latou coach, ia ma latou uma o le pulega lea sa o. O le mea maoae, o le mea maoae lava foi le o le fitness level. Ma ou te lagona tasi lena mataupu taua tele. Tulaga lea i tatou tama ma kolegiga i le fesoasoani foi a Woolworth. Lea la ua matua malolosi ai lima ma vae ma maso uma o le tino leaga o maso na taua tele e faaaoga tele i taaloga ia. O vaai atu i le puega a tatou mea la na lea na ou vaai atu ai ia Niu Sila ma South Africa. A, o pue ia na pue ai, na matua pue lava masalo e matua oo ai lava ia tino o le uli. Leaga e malolosi tele la, afai ua malolosi vae ma lima, a o le matua maoae lava o le ogo'oa pe a fetaui le vaega lela ma tatou. Tamaiti e ui ina tilotilo atu e tino vale lava nai tama. A ua matua malolosi lava foi o latou siisiiga ia e fai, ma malosi ai musele o tino. I le tulaga lea aua leaga o faiga koleni e tolu lava layers of muscle e taua tele e agai uma i ai koleni, upper body i le agai i luga i fatafata agai i tauau, ia o lalo o le abs, core muscles. Leaga o i lea e puipuia ai le tele o totoga taua o le tino. Ia ma mea la o le malolosi o le maso ogavai. Ia lava foi le le kamoe. A ia lava foi le maso i le ugaiga o le scrum. Ia. Avatu pea ma maua lou taimi e talanoa atu ai i mea na tou te le o malamalama. E lau Afioga, e fai atu sau penefesi. Leaga o atonu o vaega e lua mea tau taaloga faagatama i lenei tausaga, o le Toa Samoa ia ma le ma le tatou fitu la lea ua maualuga le tulaga ua oo i ai. Ia, o lau Afioga o le faatama o le liki, o lau Afioga o le Peresetene o le Lakapi, ia o lea ua tulai mai nei faamanuiaga tetele mo i se i se mageta o i lau Afioga. Leai o na a matou ia o au ma le Komiti, ia aemaise foi le Pule, Pule Sili ma le aufaigaluega. E pau lava le matou mea agai i ai o le faamalosiau. Ave i ai ituaiga upu foi e uma ane ua atili masomasoa ai ma le tamaiti ma ma toa ai le loto. Ia, e i ai lau le matou feiloaiga ma le taitoafitu i le taimi foi lea o Gordon. Ia. Na ko le taimi o Gordon. Le faiaoga lea a Niu Sila, pito tele lava ana manumalo. E ua fai nei le filifiliga manumalo ia Gordon. Ia, avea loa ma tatou coach. E la le aso na ou talanoa ia Gordon ma le au atoa. Ia, talu ai o le faiga soo, faiga soo, faiga soo. E fai la si mamafa ngai au, ngai au upu ngale. A o faalogo atu, ua gago ia Gordon ae pei faatoese i tama o i tonu lava la lea e a foi e tupu ai le faafitauli. O lea ua taaalo tamaiti i le mafaufau o Gordon. Ia, aumai loa e le isi taaloga, faaletonu foi. Ia tou omai loa. A, o le a le tulaga ua oo i ai le tatou aoga? O lea la ou te mafaufau, o au o le Taitaifono. I se mea foi lele e tau tau tavaapa ai foi matou ia, aua e matou te le o e taaalo o tamaiti. Ia ona fai atu lea o lau ia, e le tio foi i nai tamaiti. O nai tamaiti ia a faatusa i aua a Niu Sila, o la e tou te faalogo atu, o isi e loia. O isi o la e fai a latou faailoga tikeri, ia na tatou tamaiti. E leai na ona omai lava ua le toe aooga o loa fai maumauga, a. Ia, o mea lava e e mafai e nai tamaiti e le o tagata e maualuga le aoaoga. O lea la ua sau nei i le tou nusipepa lau tala. Ae te i ua logo mai, o le a fai le protest a le vaega lea ua mataga latou. A o le a fai le latou tetee. Ia ua valaau loa. Omai. O ai outou lea e tetee? E leai lava se pese. E le se mea e toe tau tetee fua, a le fia alu lava le tagata e taalo, aua le alu e taalo. Ae le mafai ona faaauau pea. Leaga o lea ou te tilotilo atu i le taaloga, le gata ina tou le fit, ae ou te vaai atu i le tele o taimi, e te laina tamoe mai lava le fiti alu i le atoa e e le e tou te le puea aliali mai ai, ua tou palaa ai. Ia, aemaise o le mea sa tatau ona titi ai le polo, ae la e tou te taumafai lava e run le polo. Afai la e se isi o outou e le fiafia i lau upu, faamavae mai nei, o lea e toatele tamaiti. E pei o le milimili alii o outou ua atili ai foi ona outou faapena. Ae se i faatali lava le se i ou valaau. Si leoleo foi lea o Paki. Paki foi lea sa talo i le au Apia lea la e sa Kini lea sa ma feoai. A Paki sau, o Paki. I aso foi ia a o faiaoga e Alan Gray ia outou, le au Apia. A, e matua, ioe, matua lelei. O a la upu a Alan Gray foi lele e talanoa atu ai ia outou, pe a oo ina fai tou koleni ae aumai faaletonu. E te manao e fai mai, fai mai nei au upu e le se malolo atu le aualii. Ia sau loa ma upu o le afutasi nei, sole, ana le tala le mea lea, ana tape tasi lava si o tou upu. Ou te iloa, ou te tau aumatu la upu tou laga i fafo. I le mataga o upu. Ae na o pau lava ia upu e a foi, e faalogo i ai tamai. O avatu la, upu la na e tatau ona avatua ia outou. A ua ou le avatua ia outou, ae avatu le le upu lea, lea na ou faia, e pei e a foi, e feoloolo i le faalogologo mai a outou matua. E agaga ae e oo atu taeao ua aumai tou tusi faamavae. E le manaomia e le union tagata e o ae faapena le amio palaai e taaalo. E nai mea la faapena. Mea foi na maua ai le tatou taimi muamua na tatou maua ai le ia le ipu lea, oi, le ipu lea foi ia i ina Hong Kong i le taimi o le alii lea o foi o Ualemai. O tusi la ia Ualemai a le i faia taaloga. Uale, mai o ke le kou le whakari ako i ko lua ma kou whanau. Aemaise nai o kou matua. Lea la a outou final ma Fiti. Ko Inisia tatou ua loa le manumalo. O le 100,000 kālā Amerika lena e aumai. A. Lea la ua fai atu o le tele o le tupe lena la avatu uma ma outou. E le gata i ina. E i ai foi ma le fesoasoani a le Malo. A alu atu la i le fale, e aka mai si o toalua, ae tuu atu i ai ma le tupe. Ae a faaletonu outou i le taaloga lena, ia, ae pau lava mea tou te maua, mea foi ia ou te le i taua, o le a ou le tau atua la. Ia, lea la, e fai lava la si mataga o mea ua fai, mea na outou tou te o ma outou. Pe a le maua le ipu, le ipu. Ia, a le manaia o le taaloga lena. Alu e afa ane le taaloga. Ua 27 tatou i le leai a Hong Kong. Talu ai la le tatou tama umi foi lele na i ai, a, e pei se, pei se niu, pei se niu paoga. E na ona alu atu lava le polo tago ia le tatou tama aumai togi mai alu atu sikoa, a. E uma ane la ua le afa muamua 27. Malolo loa. Alu atu lava Fiti, alu atu lava Fiti, alu atu lava Fiti. Se pe toe lua ea, e toe minute, a. Toe minute, oi toe 20 minute. Ua 24 ia Fitu, o ia Fiti. I le tatou 27 lava toe tolu lava. Ia alu atu loa le tagata foi tau taua lea lea sa i ai. Alu atu loa ma le polo, alu atu ma le polo, alu atu ma le polo foi lele. A la e valaau atu lava le alii. Manatua, manatua, manatua le mea fai mai Tuilaepa, manatua a misi loa tatou, a. Ia na la toe faamalosi lava le aualii, pue loa ma le igoa lea. Na ona pue lava, au toe gaisoi togi. Pau loa le fiti lea, toeitiiti lava le maua le fiti. Na ona pau lava le fiti, fiti loa i luma le polo. Ia ae ea loa ma ua uma le taimi. Ia o le mea la lena, manatua, manatua, manatua le mea lena. E i ai la nai mea faapena ou te faia. E i ai foi mea faapena sa ou faia nei i le Toa Samoa. A o mea e le mafai ona ou tau atua. E vave ai ona oti se isi o outou pe a tau atu mea ia e. Ia, a le tala atu lena e uiga i le mea matou te faia. Faatupu ai, na pau lava le mea e mafai ona faatupu e lototele. Ia, ma le talosaga mai foi i o tatou tagata e tatalo. A o le taimi foi lea e alu ai le taaloga, se o le taimi foi lena e tasoo ai foi au tatalo. Ia, o le tali atu lena. E i ai nisi fesili? E manatua foi lea ua ta le tasi ua sau foi le tamaloa i le matou. E le toeaina tala foi lele.